TSF ni hor jwlai. TSF ni hor jwlai. Chwng nango Roman script. Chwng nango Roman script. Roman script. We want justice. Chwng nango Roman script. Roman script chahiye. Chwng nango Roman script. Roman script chahiye. No solution, no rest. Chwng nangkhe thwi rwnai. TSF ni hor jwlai. TSF ni hor jwlai. Hor jwlai. TSF ni hor jwlai. TSF ni hor jwlai. TSF ni hor jwlai. Kokborok bai swinani CM ma rwnai. Kokborok bai swinani CM ma rwnai. We want Roman script. We want Roman script. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! हमको चाहिए Roman script! Roman script, Roman script! हमको चाहिए Roman script! Roman script, Roman script! Roman script चाहिए। तो हम तो कोकबोरोक को Roman script से लिखने के लिए आज तो क्या, कल भी, परसों भी और साल भी लग जाए तो हम ऐसे ही रहेंगे जब तक गवर्नमेंट हम लोग को कोकबोरोक Roman script. Students, parents सब लोग मौजूद है क्योंकि all want to get Kokborok language to write in. We want Roman script! Roman script! Roman script! Roman script! Roman script! Chini language khe swkang chwng right, right. Tamni bagwi. Kok bai no pori musugo chwng, chini kok bai no sugo chwng, hani bai nango. Chwng mungsa nangya, chwng chini Roman script bai swngna aswk naio. Norok khe bo school ni? Chwng Don Bosco School Pitrani. Pitrani na? Norok bwswk school ni student wngwi phailaikha tini oro? Chwng lekhai nai chiya kho. Lekhai nai chiya kho. Norok o jaga bo jaga ni simi him phailaimani norok? Chwng school ni simi. School ni simi, Pitra school ni simi, tabuk bo jaga phaikha norok? Chwng Bisramganj. Bisramganj na? Norok ni nangwi tongmani khe Roman script nangwi tongo. Tamni bagwi Roman script nang norok? Chwng chini kok bai no swinai, chwng chini kok bai no porinai, hani bai nango. Tamono norok o Roman script no tabuk samno khorang tisai tongo. State government of state. Norok khe state government no khorang tisai tongo. Tamono borok nongni state government nongni o choba no ba nongno Roman script no twinai borok kok khnaya, khorang khnaya, hwnkhe norok tei bahai andolon khainani uansuk tong. Norok ta agini simi no o TSF ni bisingtwi norok joto TSF rok lama himlaiwi, lama kasulaiwi o khorang tisai tongo. Hwnkhe tabuk sa jora norok maya wngwi tongo. Hwnkhe norok jodi no tini bo haino khnaya khe bahai rok nongni yapri selai tongo. Chwng hai kheno tongnai. Norok hai kheno khorang tisai tongnai, ja maya sak. Nini mung khai? Ani mung kha Lini Jamatia. Bo class o pori tong? Ang class 9 o pori. Class 9 pori tong na? 9, 9. Oh, 9.